Soske ola stalno ko životo tane tuke povredna nego but javera bukja. I daj hem o dad nane zauvek te bešen ki stolica, hem te adžikeren tut te avine tut olenge. Olengere vasta kola so paravge tut, jekh dive ka ačhoven čuče. Olengoro glaso jekh dive ka rode le ko te sune, koga više ola nane te oven. Najbari tragedija nane koga ola ka preselinen, koga ola ka meren sar so vakeraja amen. Nego najbari tragedija tani koga tane dživde, a tut nane tut olenge vreme. Te dajakoro hem te dadeskoro kher tano o edinstveno kher kolestar šaj te iklove kozom puti mangea ko dive, a te na javine tut. Odova tano edinstveno kher koleste šaj čhivea direktno ključo ki brava, te khuve andre, a bizo izini te rode. Odova tano edinstveno kher kova so setinkerela tut koga na sine tut ni jekh sikiracija, koga rahati sian sine, koga radost osetinea sine ko odova kher. Odova tano o edinstveno kher koleste to pogled sprema ki ti daj hem ko to dad tano ibadeti. A olencar te kergjan lafi, odova anela tuke sevapi ko Allah tebareke ve teala. Odova tano edinstveno kher koleste ako na aljan ko vreme, e gazdangoro, e stanovnikongoro o srce stegingjovela. A odova tano to dad hem ti daj. A ako povredingjan len, ako holjankergjan len, holjankergjan e Allahe. Odova tano o edinstveno kher koleste so svetinena duj momolja stalno. Kola so thabile te šaj te svetinkeren o sveto hem o životo tuke. Tu te dikhe pojasno. Ola tane duj svetilke, duj momolja, kova so thabile, i ako peske šteta kerena, ama tuke svetlo dena. Odova tano o edinstveno kher koleste koga čhivela pe sofra, nane pretvoribe, nego iskreno tani čhivdi odoja sofra. Hem taro srce kerdoj odova hajbe, samo tuke te ovel šukar. Odova tano o edinstveno kher koleste sekova asajbe, sekoja radost, sekova momenti tano posvetimo samo tuke. Odoleske, ceninen, hem nikogaš ma bistren akava kher, koleste so barilen. Siklilen lafi te keren, hem siklilen te phiren. Akava tano kher, kote so tumen bijasalilen, ništo na džanena sine. E stanovnikon taro akava kher nikogaš ma bistren len. Ola tano kola kova so pharo životo živinge, tumenge šukar te ovel. Dali realno korkori ola te ačhoven ko akava purano kher, ko štar zidija, a sarine te mukha len, hem te dža amenge ko duripe, te sredina amen hem amare čhavenge šukaripe te dikha, a olen te bistra? Zamislin samo. Jekh dive dodeka akala phure bešena ko akala štar zidija, ko akava purano kher, koleste so barilan tu, te resel tuke upre haberi deka ola preselinge, sar ka osetine tut? Lenge na trebela te pare. Lenge na trebela o barvalipe. Trebela lenge to vas, koga ka našti te anen peske pani. Trebela lenge te de len to vas koga ka našti te ušten tari postela. Trebela lenge te asa lenge ko muj. Trebela lenge nekoj te služinel len. Trebela lenge nekoj ko doktori te ingarel len. Trebela lenge nekoj te prastal lencar lengere potrebe te izvršinen. Sar ola so izvršinge tumare potrebe dodeka tumen sien sine tikne ko adava kher. Kaj amari griža akale duje phurenge? Kaj amari griža amare dajake hem amare dadeske? Mukhlem len. Gelem ko pošužo životo. Amare čhavenge. A ola kaske boringe pes, ako na amenge? Odoleske nikogaš ma bistre len. Hem pamtin jekh. Sigurno ka rode e stanovnikon taro akava kher, hem akale khere jekh dive. Samo pazin, kasno ma te ovel tuke.